Galatia mite henga Paul lekhathot bung 2. Solchah dang hon Paul solchah ahina anoppeh u. Chang 1. Chujou kum 14 jouvin Titus jong kapuijin Barnabas toh Jerusalem a kagache tou kit lhonin ahi. Chang 2. Chule thu kilangdoh dungjuiya gache touva kahi. Chuin thupha chidang namdang ho lah a kaseiphong le hi chua um miho jah a chun kakhelhan kaseitan ahi. Ahinla gin le ja um ho jah a vang chun atumbeh in kaseijin ahi. Hichu ajole kalhai hi ijemtia moh lhaiya hikhange tia kahi. Chang 3. Ahin kalhonpi Titus chu Greek mi ahi jeng vang chun cheptansah ding agoham pouve. Chang 4. Chule hichu eisuhchansah theina dinguva Christa Jesu a ontholna inei u velhi ho dinga guhthima sopi lhem ho hin polut ahibouve. Chang 5. Thupha thutah hi nanghoa aum jom jing theina dingin nidan kah khat jengcha jong athunoiuva ana kikhumlut louhel kahiuve. Chang 6. Ahivangin gin le ja uma kisei ho lah a chun itobang hijongleu kei kakin akhoh poi, Pathen in mi koima adat poi. Gin le ja uma kisei ho chun imacha eiseipeh be chom pouve. Chang 7. Seipeh be tah sangin cheptan ho dinga Peter ahi banga cheptan lou ho dinga keima kahi a, thupha chu ginchat tah a eikipeh a, eikinganse chu aheuvin. Chang 8. Cheptan ho solchah a pang dinga Peter dinga thilbol a chun, chidang namdang ho solchah a pang dinga keima dinga thil eibolpeh ahin. Chang 9. Lungsetna eikipeh chu ahettoh phat un Jacob, Kephas chule John amin che houbung khom ho chengsen keima le Barnabas amaho kithopi tin, amaho cheptan ho henga acheuva, keini cheptan lou ho henga kache lhonna dingin akhut jet lamin eisang jouvin ahi. Chang 10. Mi vaichate geldoh jingna ding thu themkhat eiseipeh un, hichu kei jong abol ding kalunggot lheh ahinai. Antioch khoa Paul in Peter apho. 11. Ahivangin Antioch khoa Kephas ahung chun themmona anei jeh in kana pholon ahi. 12. Ajeh chu aman Jacob koma kona mi koi koi ham phabep ahung masangun chidang namdang ho toh an anekhom jin, amaho hung phat in cheptan ho akichan, akinungkhin in akitumsah tan ahi. 13. Chule Juda mi dang ho chengse jong ama toh hitobang tah chun aphalhem un, aphatlhem nau chun Barnabas san jong amaho lama akaihoi tan ahi. 14. Ahivangin amaho thupha thutah dola chu lungkitah a achon lou u chu kamun mi jouse maikoa Kephas kasosal in, nangma bon Juda mi hija, Juda mi chona chon louva, chidang namdang ho chona chona chu ibola, chidang namdang ho Juda mi chona chonsah ham goa nahim kati. Juda mi hihen, chidang namdang mi hile, tahsan vanga huhhinga um ahi. 15. Eiho pena Juda mi ihiuve, eiho chidang namdang michonse ho ihipouve. 16. Ahinla eihon danthu lam thilbol vanga hilouva, Jesu Christa a tahsan vanga bou michonpha tia kisim ahi, ti iheuve. Hiche jeh a chu eiho jong Jesu Christa itahsan u hi, chutia chu danthu lama thilbol vanga hilouva, Christa a tahsan vanga chonpha tia ikisim dingu ahi. Ajeh chu danthu lam thilbol vanga koima achondih tia kisim lou ding ahi. 17. Ahin Christa vanga chonpha kisimna dinga ikiha bol uva jong chonsetna ilhah jiu ahi. Ahile Christa chu chonset lhacha ham? Ahipoi. 18. Keiman kaphetsa chu sapha kit leng asukhela kahi, ti chu photchen sah kahi. 19. Ijeh inem itile Pathen lama kahinna dinga danthu bola danthu lama athia kahitai. 20. Keima Christa toh thingpela kikhetbeh thah a kahitai. Keima ahinga kahitapoi. Christa chu keiya hinga ahibouve. Tua tahsa phea kahin hi, keima eingailoa, keima dinga kipedoh Pathen Chapa tahsan vanga chu hinga kahibouve. 21. Pathen mi lungset mo kahisahpoi. Ijeh inem itile, chondih chu danthu lam thilbol vanga ahile, Christa chu ajeh beiya mohtheiya ahitai kati. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.